Bonzour, mo pa'nn vinn isi pou fer krwar. Mo'nn vinn avek mo leker, mo laverite san far. Mo pa enn zanfan parfe. Mo'nn finn fer bann erer, me sak kout mo'nn finn tonbe, finn fer mwa vinn pli for dan mo leker. Lavi pa'nn finn donn mwa enn sime bien trase. Finn ena lapli, finn ena tanpet pou traverse. Me mo pa'nn finn arete, mo'nn kontign marse. Parski mo krwar ki sak rev merite realize. Mo krwar dan respe, mo krwar dan pasians, dan travay dir ek dan perseverans. Pa bizin ena larzan pou gagn gran valer, se to karakter ki fer twa vinn enn gran, enn vre dimoun lor later. Mo lavwa pa zis enn son ki sorti dan mo labous, li enn lespwar ki pous mwa mem kan mo tom anba. Tou difikilte ki finn krwar zot pou kas mwa, aster zot mem finn vinn bann leson ki lev mwa. Si to krwar mo fini, get mwa mo pe koumanse. Si to krwar mo feb, get mwa mo pe leve. Parski enn zetwal pa bizin kriye pou briye. Li krwar dan limem ek li kontign eklere. Mersi. Bienveni dan nou lemision Zanfan de Zil. Zordi avek nou, nou akeyir Ezekiel. Ezekiel, bonzour. Bonzour. Ki manier? Korek, ou? Mo bien. Kot to sorti, to vini zordi, Ezekiel? Mo sorti depi Beau Bassin. Beau Bassin. E ki lekol to ale? Newton Rose Hill. To an konze la? Wi. To kontan, pankor gagn rezilta? Fini gagn rezilta. Fini gagn rezilta? Wi. Tchou, mo tifi pankor gagne. Inn pase? Pase, zis dan enn de size inpe, mank enn de pwin. Wi. Me bann la kontan to pase, se bon. Wi. Ezekiel. Mo kontan ekrir slam, kan mo ena letan mo ekrir bann slam, ek mo kontign mo bann slam. Apre si mo fer, mo galoupe dan klib Rose Hill. Wi. Fer biento enn an, e se tou. Aster la slam, depi kan to koumans ekrir slam? Depi kan sa inn anvayir twa, dir, "Wi, Ezekiel, mo bizin fer sa koumsa la, ekrir sa koumsa"? Kot to gagn to sours d'inspirasion? Depi, savedir, mo ti dan primer, mo ti dan katriem, mo trouv enn garson ti pe lir slam. Anfet, mwa, sa lepok la, mo ti kontan, mo pa ti kone ki vedir slam, mo ti konn bann poem, sipa ki. Me linn inspir mwa, savedir depi senkiem, swa lane dernie, mo'nn koumans ekrir bann slam, mo'nn koumans gagn linspirasion, ekrir lor mo lavi, mo zistwar ki mo kontan. E apre, ti ena enn misi dan lekol la, li ti fer kreol, li ti pe, sa kout, li ti pe dir mwa, wi, kan to fini ekrir enn slam, montre li, sipa ki. Enn zour, vreman, ti fini ekrir enn slam konpletman, premie slam ki mo mete lor TikTok. Mo'nn al montre li dan mo lekol primer. Linn plore tou. Li dir mwa, to pa kapav gard sa, to pa kapav gard sa lor enn telefonn, bizin pibliye, me mwa, mo pa, mo enn dimoun timid, kouma dir, pa, mo met mwa lor rezo sosio, mo koze, sa la, me selman mo'nn fer li akoz se enn talan ki mo trouve personn pena, e mo ti ena kouraz gras a sa mis la. E to'nn fer li? Mo'nn fer li. E ki sa fer twa, letan to'nn ekrir to premie slam, to trouve ki dimoun inn siper kontan? Mem se swa vizavi de zami, to bann paran, ki lemosion sa inn fer twa? Mo ti bien kontan, sirtou lor TikTok, enn plas kot sa, pou mwa, ena boukou kritik, enn rezo sosio ki pa safe ditou, me mo'nn kontan ki boukou, mo pa'nn gagn okenn move komanter, tou dimoun ti pe siport mwa, ti pe dir zoli. Non, me vremem, zot. Wi. Plis mo pa ti kone, mem si bann video la ti vinn viral. Enn video inn pre pou gagn 2000 vi tou, 200 000 vi. 200 000 vi? Wi, pre pou gagn 200 000 vi. E kouma to santi twa letan to trouv sa? To ti atann ki sa pou ariv koumsa? Non, mo mem pa ti pou atann, mo ti gagn 100 like aster, plis pre 20 000 like. Wi. Boukou, plis ki 1000 dimoun comment, ankouraz mwa, e sa inn mari tous mwa, e pa pou dernie fwa mo pou pibliye si. E mwa, seki mo ena pou mo dir twa, mo ankouraz twa ankor, parski vremem to bann parol, vremem inn tous mwa, mo mem mo'nn ekout twa. E ki to ti anvi fer? Apre, kan to vinn gran, ki to ti anvi fer? Ki metie? Kouma to trouv twa dan kelke zane ankor? Dan kelke zane, mo ti pou trouv mwa liniversite, akoz mo ti anvi vinn steward, akoz mo ti anvi vwayaz partou dan lemond, konn kiltir tou pei. Me kan mo ti piti, mo ti anvi vinn akter, swa ekrivin. Me se enn, pou mwa, li pa enn, li enn metie boukou travay. Pa akter, kouma dir, bizin fer boukou zafer, bann orkes, tousala, ekrivin, tousala, boukou zafer, me steward si mo ti anvi fer, donk, pou retrouv mwa dan kelke zane, vwayaz partou dan lemond. To kontan zwe fizi, sipa ki zafer, bann zwe koumsa, non? Non, mo pa zwe. To pa zwe? Non. Me mem to pa zwe, pa fer nanye. La mo kapav dir, vi ki to'nn la, to pe fer louvertir lemision Zanfan de Zil. Wi. La mo kapav dir pe ofer twa enn fizi, enn fizi elektrik, enn water gun, apot. Ala to ti water gun. Mersi. Pa ti Mem si to pa pou zwe ar li, to kapav donn to ti frer zwe ar li. Wi. Touzour enn ti kado, enn souvenir mizik dan lakour. Mersi. To ena enn dernie ti mesaz a fer pase a to bann ti kamarad? Mersi a tou bann dimoun ki siport mwa. Mersi mo mama, mo per, mo ti frer, mo bann fami, mo bann kamarad, ek sirtou sa mis la, ek sa tifi osi lor TikTok, enn trouv ki soutenir mwa, ki donn mwa kouraz pou vini la. Ek mersi a vou osi pou sa ti interview la. Avek enn plezir. Be mo espere pli tar retrouv twa, parski nou pou ena enn ti konkour ki nou pou fer pou slam, pou anfan. Me nou anvi retrouv twa ankor lor plato. Mwa osi. Mo dir zot mersi, mo retrouv zot lasemenn prosenn avek enn lot lemision Zanfan de Zil. Nou zwenn. Mo'nn finn travers bann lari kot ena lapli ek lafime. Mo'nn finn krwar mo pou tonbe, mo'nn finn krwar mo pou abandone. Me dan mo leker ena enn dife ki zame pou ete. Parski sak blesir finn aprann mwa kouma pou leve. Bann dimoun kapav zize, kapav koze dan mo ledo, me zot pa konn batay ki mo'nn finn gagne an silans anba mo lapo. Mo pa enn dimoun parfe, mo'nn finn fer bann erer, me sak erer finn donn mwa enn leson pou vinn pli for ki yer. Mo mars avek mo rev, mem si sime la difisil. Mo gard mo sourir, mem kan lavi vinn frazil. Parski enn dimoun ki krwar dan limem pa kapav kase, mem si lemond esey tengn so lalimier. Mo pa pe rod laglwar, mo pa pe rod les mo tras. Mo pe rod fer mo lavwa vinn enn leko ki travers bann plas. Zordi mo pe plante, dime mo pou rekolte, parski sa ti gout sakrifis pou fer mo zardin fleri. Alor, ekout bien mo parol, gard sa dan to leker. Enn dimoun ki ena kouraz kapav sanz so destin san per. Parski pli gran viktwar dan lavi, se pa gagn kont, se kan to leve ankor mem apre ki lavi finn donn twa bann kou. Mo pa zis enn lavwa dan lafoul, mo enn zistwar ki pe ekrir so prop sime. Mersi.